Bunu Bombay dediler de kendi, bunu Nuku City dediler. Mene ki salınıp atar. Allah kalesi ravajlanıp atar. Kelip atar halk. Nuku'da sonday yerler var. Opel'a çetçe birden 10 hektar, 20 hektar yer aluğa boladı da. Bırak o yer, bu yerler azğantay bolsa da çetçe birdegi anau mınau qırağım ülken yerden kımbat boladı. Nukus City'de 13'te 2 sotik maydanda ısınday ımarat satıladı. Tas gerbiş, tövbesi, beton, plita proyektleri hani ısınday bolıp ıslengen eken. 600 milyon aizler bolat on jeri. Bugün bir isplerimenin köşesinde bayram. Tez arada Kuda Halesi bahası 5 marta köterilip ketuğu mümkün bolatkan ımaratlar. Жер орылар әне ұсы болады. Мінекей біздің Нүкіс сетейміз. Енді көп затларды уже көп адам естіп болды. Бұл жерлердің келешегі бойынша Құда қалесе сол затлар тездесіп атырғанға ұқсайды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 және көп-көплеп түседі. Сондай. Мінекей проектлері. Көп зат керек, бұл жерге частный садик керек болады. Сонша дом, һәр бірі 16 этаж болғаннан кейін, оны толтыруда ешқандайына машқала болмайды. Қандай баға айтсаңыз да, неке келе қояды, тұра қояды. 600 миллион имарат сатып алу үшін сіз 90 коды менен 735-00-05 номеріне байланысыңыз керек болады. Исплермен достымызға жіберіп қоямыз. Құтлықтаймыз сізді қазірден ақ, сондай жақсы жер орын имаратқа ие болғаныңыз пенен. Бізден ұзақласпаңыз, сізге имканиятлар ұсыныс етуге әр күні әрекет етеміз. Кейінгі постларда көріскенше сау саламат болыңыздар.